Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le awˬ yanˇ cawˇ cawˇ la ve mehˍ le ngaˬ awˬ le. Awˬ yanˇ hk'a caˉ ehˍ la ve mehˍ le. Awˬ yanˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve le, awˬ yanˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve, awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw naˉ awˬ yanˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ le. A heˆ lehˬ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, naˍ liꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ le. Hk'e k'o naˍ liꞈ awˬ yanˇ htaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve le, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ciˉ ciˉ le laˇ k'o kaꞈ venˇbaˆ awˬ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Le teˇ pawˆ pawˆ k'o leuˉ ve le, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Haiˉ Laˇ hu yaˇ le. Nawˬ kaˆ viˉ tcuhˉ nehˬ aꞈ, nawˬ mawˇ kaˆ viˉ mvuh jaˇ. Maˇ te nehˬ tuˬ loˬ hpaˆ oˇ ce. Mawˇ taˇ k'oˆ nawˬ hk'aˇ nawˬ meuˇ naˍ meuˇ sha ve. Maˇ heˆ, meuˇ sha ve yoˬ. Nawˬ hk'aˇ nawˬ oˉ k'oˍ maˇ tawˆ la k'oˆ chehˇ ve. Suhˉ nawˬ chi feˆ k'ai jaˇ la k'oˆ ve, ดูมันใหญ่เกินไปอะ ต้องถอยกล้องออกไปหน่อยอะ Gaˬ la peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le, g'a gaˬ la sheˍ mehˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. A caˬ htawˇ e k'o nawˬ haˉ k'ai leh oˇ ma. เกือบตกเลยเนี่ย เธอรู้ไหม ทำไมต้องบ่น กล้อง g'a shaˍ ceˇ hk'a dehꞈ gu piˇ heˆ. A ciˉ mvuh lehˬ te a shaˍ chi hk'a bon mehˆ k'o chi hk'aw maꞈ dawꞈ ve k'o. แทนที่เธอจะอยู่ตรงกลางเนี่ย เห็นไหม Hpehꞈ jaˇ, hpehꞈ jaˇ. Nyi sha oˬ laˇ. Nyi sha leh daꞈ oˬ laˇ. Nyi sha leh kaˇ daꞈ laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ htehꞈ chi mawˬ ve mehˍ. Oˉ k'oˍ ceh k'awꞈ mawˬ ve mehˍ. Chaw paˇ ceh laˬ heˆ. Hk'e le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share le, g'a ga chehˇ laˇ tuˬ kaꞈ taˇ leuˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui leh taˍ chehˇ a ve yoˬ. YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ laˇ hk'e k'ai le. YouTube, YouTube le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ oˬ mehˍ. Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le oˬ. วันนี้ไม่ได้เปิดเลยอะ เยอะมากเลย ไม่ได้เปิดหลายอันเลย Maˇ heˆ, oˇ ve nawˬ tanˇ hk'aˇ oˇ ve te ve ล่วงหน้า ไม่ใช่ แถวนี้ข้างล่างก็หมดเลย Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ le naˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le, le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ. G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kaꞈ hpu shi mawˇ jeˬ ve awˬ ceˬ. Mawˬ daꞈ-oˬ le naˍ teˇ pawˆ lehˬ le. Mawˬ daꞈ leh nyi sha-oˬ laˇ le. Saˍ caˍ hkaˇ bon nawˬ chaw paˉ ceh tcuhˉ laˬ. Loꞈ la chehˇ ve awˇ ha g'aˇ le, loꞈ la chehˇ ve awˇ ha g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Facebook fan page hpawˇ awˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Hk'e k'o loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ le. Gaˬ la peuˬ k'o g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ luˇ piˇ le, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share g'a ga chehˇ laˇ tuˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ, daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ chi lehˬ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ le chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve YouTube le Lahu Voice Thailand k'oˆ ve, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ le teˇ geh ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o uˉ hpawˇ cuˇ leh teˇ geh hpaw na leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ hk'aˬ nyiˇ nyi le, suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ-oˬ le. Vaiˇ jaˇ le, vaiˇ jaˇ le, suhˉ peuˬ awˬ nyi gaˬ-oˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu ha pa liꞈ g'aw ve hk'aˇ suh awˬ nyi law k'o, le yaꞈ nyi chaw laiˉ g'aˇ kaꞈ le awˬ ha ehˉ g'a mawˬ tuˬ yoˬ hehˉ le, pa tehˇ le saˍ caˍ hkaˇ bon a, le pa tehˇ awˬ nyi chaw htawˇ laˬ nyi k'oˆ ve le, pa tehˇ aˬ ma caˇ ve le, pa tehˇ hkeh lawꞈ caˇ ve le, pa tehˇ nyi le yaꞈ nyi le htawˇ laˬ nyi k'oˆ ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu ha pa liꞈ hk'a suh law k'o le yaꞈ nyi awˬ htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi hk'awꞈ aˬ ma le, chi hk'awꞈ 2022 hk'awꞈ laˇ hk'awꞈ yoˬ mehˍ le. Saˍ caˍ hkaˇ bon suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, naˍ liꞈ awˬ yanˇ hk'aˬ nyiˇ naˍ liꞈ htaˇ ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve tawˆ chehˇ ve le. Saˍ caˍ hkaˇ bon suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ สวัสดีครับ le. Ngaˬ hui suhˉ peuˬ teˇ nyi leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi, awˬ yanˇ, awˬ yanˇ 8 naˍ liꞈ te leh 9 naˍ liꞈ ve awˬ kaˬ lo le, teˇ haˉ le le mawˬ daꞈ hpfuhˇ daꞈ chehˇ ve yoˬ le. Kanˉ maˇ htaw ve k'o, hk'e te leh teˇ hkui teˇ dawˇ kaꞈ yaꞈ puiˉ awˬ suhˉ peuˬ awˬ nyi hpehꞈ awˬ lawn le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ toˉ k'o laiˉ law gu veu laˇ ve yoˬ le saˍ caˍ hkaˇ bon a. Yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ yoˬ saˍ caˍ hkaˇ bon le. Hk'e k'o peuˬ aˉ k'o le, le chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, a naˍ a gawˬ hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve aˬ ma ma ngaˬ hui g'a faˍ taˍ cawˇ ve le. Peuˬ aˉ law k'o kaꞈ mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le, mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ taˆ la ve hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ le. Hk'e te leh, hk'e te leh le, ha lehˬ tuˬ awˬ lawn kaꞈ cawˬ. Sawˉ 19 nyi law k'o, le teˇ hkui k'oˆ maˍ laˇ le, teˇ lawn peuˬ teˇ lawn le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawn peu teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh taˍ k'ai tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Saˍ caˍ hkaˇ bon, peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ le. Iˉ kaˆ kaꞈ htuꞈ ve le. Hk'e te leh chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo a ciˉ k'awꞈ hkehˇ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ suhˉ hkawꞈ nyi 20 nyi taˍ leh 22 nyi hk'a gaˬ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ leh heh kaꞈ heh jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hkawꞈ nyi suhˉ nyi le, suhˉ peuˬ teˇ nyi hk'a gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve law mehˍ le. Teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'a peu-eˬ 44 จังหวัด gu hehˇ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ saˍ caˍ hkaˇ bon. 44 จังหวัด ceˇ gu hehˇ leh faˍ k'oˆ ve le. Chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ teˇ pawˆ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ ve naˉ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw kaꞈ yoˬ le, hk'a peu-eˬ 44 จังหวัด cawˬ ve ceˇ. Le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ ve hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi hk'aˬ nyiˇ จังหวัด cawˬ ve le naˍ saˍ caˍ hkaˇ bon. Chi teˇ hkui awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chi 76 จังหวัด cawˬ ve yoˬ le. Kuˇ htiꞈ kaꞈ paw k'o le, 77 naˉ le, kuˇ htiꞈ awˬ จังหวัด maˇ shawˍ le, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ tcuhˆ peuˬ lonˉ k'oˆ a ve le, oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ le. Hk'e k'o, 44 จังหวัด awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o, shaˍ tiꞈ taˍ leh gu hehˉ taˍ k'oˆ ve law mehˍ. Laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ hpehꞈ la ve le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ k'o, aˬ ma te la naˉ, iˉ kaˆ le miˬ paˆ ve le, miˬguiˬ yawˆ ce la ve le. Hk'e k'o gu hehˉ leh faˍ taˍ k'oˆ ve law le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ le. Caˬ ca hkaˉ bon nawˬ nyi a nyi sheˍ. Awˬ na hpawˇ awˬ kaˬ lehˉ teˇ taw mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ awˬ hawˉ hpawˇ hk'a geh kaꞈ k'ai a ve law mvuhˇ yeˬ le. Le awˬ chi awˬ caˍ vaꞈ ceˇ chi shiˍ faˉ cawˬ kuiˬ chaw mvuhˇ yeˬ beh a ve k'oˆ gaˇ ve le. Hk'e k'o le chi kaꞈ mvuhˇ yeˬ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ le teˇ geh k'awꞈ nyi leh teˇ geh k'awꞈ na nyi shaˍ. Yaꞈ nyi le 18 nyi taˍ leh 19 nyi ve awˬ yanˇ yaꞈ nyi shawˉ pawˍ chaw mvuhˇ yeˬ a ciˉ i ve maˇ cawˬ tehꞈ kaꞈ maˇ heˆ le. 40% taˍ leh 60% hk'e cawˬ a ve le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ chi le maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ meuˆ loꞈ e chehˇ awˬ ceˇ. Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ taˆ e chehˇ awˬ ceˇ. Vietnam awˬ na teˇ taw hpawˇ kaꞈ taˆ e awˬ ceˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ Htaiˇ hpawˇ kaꞈ loꞈ la ve yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ nyiˇ nyi a cehˇ yawˇ e ve ceˇ. Le yaꞈ hk'aˇ 20 nyi k'awꞈ taˍ leh g'uˇ suhˍ hpawˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ loꞈ la maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e leh hk'e te leh gu hehˉ leh faꞈ k'oˆ ve law le. Hk'e k'o nyi a nyi shaˍ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ hk'aˬ hk'e ma beh hoˆ taˍ ve le shaˍ ca hkaˉ bon nawˬ a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le. Awˬ bon jaˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ yaꞈ nyi awˬ na hpawˇ te leh awˬ haˉ hpawˇ nyi yaꞈ e le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ na hpawˇ ve chi awˬ hk'e teˇ hkui teˇ pawˆ tiˉ lai laˇ yaꞈ k'ai le teˇ geh k'oˆ yaꞈ k'ai le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ k'aw ji teˇ taw law hk'aˬ hk'e k'ai le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, yaꞈ nyi awˬ hk'e kuˉ hteˇ awˬ lawn k'o hk'e 60% cawˬ law mehˍ le. 60% hk'e te leh, Htaiˇ miˬ awˬ k'aw ji teˇ taw law k'o hk'e 40% cawˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ lawn k'o 40% cawˬ ve law le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ hk'e te leh, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ awˬ na hpawˇ lo tehꞈ k'oˆ ve naˉ, cawˬ ภาคอีสาน teˇ taw le. Nuˇ hpawˇ k'o อุดร หนองคาย hpawˇ suh naˉ, nuˇ hpawˇ lo k'o 40% cawˬ ve ceˇ le. Hk'e te ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hawˉ teˇ taw awˬ lawn k'o hk'e nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ a tcuhˉ yaw k'ai law le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ อันดามัน k'oˆ ve le, จังหวัดตรัง leh สตูล teˇ hk'aˇ lo chi awˬ hk'e 40% hk'e cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ Htaiˇ hpawˇ awˬ lawn k'o awˬ hk'e 30% ceh tiˉ cawˬ law. 30% cawˬ ve kaꞈ สงขลา ปัตตานี ยะลา leh นราธิวาส ceh law mehˍ le. Hk'e k'o ca nyi law k'o awˬ hk'e yaꞈ nyi chi Htaiˇ miˬ awˬ k'aw ji awˬ te leh awˬ na teˇ taw awˬ hawˉ teˇ taw hk'a peu-eˬ k'oˆ laˇ law k'o awˬ hk'e chi ma ma law le. A ciˉ maˇ jaˇ ve awˬ kuˉ hteˇ awˬ hk'aw lo yoˬ law mehˍ le. Maˇ awˬ ve lehˬ 40% te leh 30% awˬ hk'aw lo ceh ca chehˇ a ve law naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve nyi a nyi shaˍ. Yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ chaw mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai ve. Yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ laˬ mawˬ le. Anˇ htaˇ awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ la pawˆ awˬ naˍ liꞈ htaˇ laˬ jaˇ maˇ hkui teˇ hk'e hpehˇ keu laˇ ve a lo k'awꞈ la kaꞈ maˇ gaˬ geh k'ai ve le. Kaˇ dawꞈ daꞈ jaˇ ve naˉ, hk'e k'oˆ le, kaˇ hk'aˇ ve, kaˇ hk'aˇ baˬ ve le. Hk'e k'o yaꞈ nyi teˇ ha ve 40% hk'e behˬ huˉ a ve ceˇ. Maˇ awˬ ve แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน จังหวัดตาก hpawˇ ceˇ. Le hk'e k'o yaꞈ nyi te leh shawˉ pawˍ ve awˬ yanˇ poꞈ veuꞈ k'aˇ chi veuꞈ mehˍ. Mvuhˇ cha lehˬ tuˬ law le. Shawˉ kaꞈ teˇ nyi le, shawˉ kaꞈ teˇ nyi cawˬ heꞈ le. 18 nyi leh 19 nyi mvuhˇ yeˬ a ciˉ yawˇ e ve. Yawˇ e kaꞈ 40 te leh 60 naˉ le. Hk'e te a leh 20 nyi taˍ leh 24 nyi suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi loꞈ e laˇ k'o mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ. Le 60% taˍ leh 80% ceˇ. Le laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo k'awꞈ gu heh taꞈ k'oˆ ve le, kaꞈ htuꞈ aˉ kuiˬ awˬ te teˇ hpaˍ le. Peuˬ laˇ ve mehˍ sehˉ awˬ k'o chi baˬ geh peuˬ geh heꞈ. Oˇ ve awˬ jaˇ jaˇ ve awˬ ma te leh k'o, nawˬ maˇ miˬ paˇ awˬ yawˇ iˉ kaˆ faiˉ tawˍ a ve, faiˉ tawˍ ve jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o teˇ pawˆ toˉ k'o maˇ piˍ awˬ hehˉ le, yaꞈ la poˬ hehˉ le, iˉ kaˆ kaꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ mehˍ caˇ teˇ taw awˬ lawn k'o, iˉ kaˆ g'a mehˍ le. Hk'a dehꞈ faˍ le, a suhˉ teˇ suhˉ suhˉ peuˬ awˇ nyi ngaˇ nyi, suhˉ peuˬ shehˆ nyi awˇ nyi ngaˬ hui kaꞈ nawˬ maˇ heˆ tehꞈ hpawˇ le, nawˬ hpawˇ taˆ e leh awˬ hk'e mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve. Hk'e te leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi hkawꞈ nyi chaw mvuhˇ hk'aw gaˬ la ve le kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui ceˇ maˬ kaꞈ gu hehˉ leh faˍ taˍ cawˇ ve le. Nawˬ meuˇ faˉ awˬ meh aiˉ awˬ te leh le meh tehˉ awˬ meh liˇ le ceˇ maˬ viˇ a hpui mui kaꞈ g'a faˍ cawˇ ve iˉ kaˆ naˍ piˇ g'uiˬ taˆ la ngawˬ ngawˬ te chehˇ awˬ ve le. Peuˬ laˇ htaˇ kaꞈ biˇ siˆ ngawˬ ngawˬ te awˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o le mvuhˇ yeˬ chi teˇ peuˇ k'awꞈ laˬ hehˇ jaˇ laˇ k'o le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo g'a faˍ taˍ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o saꞈ ca hkaˇ bon teˇ pawˆ teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ lawn kaꞈ peh jaˇ yaꞈ puiˉ aˉ chaw hk'a dehꞈ na mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, chi teˇ cawˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ k'oˆ lo naˉ le, tcuh yehˇ a naˍ, tcuh yehˇ lonˉ a naˍ chi teˇ hpaˍ le, chi teˇ ha pa peuˬ htaˇ hk'a gaˬ 31 nyi htaˇ hk'a gaˬ naˉ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ suhˍ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ ve naˆ tsuhˇ vaˆ si free free juˆ faˍ laˇ chehˇ ve. Suhˍ moˍ ve chi a maˇ awˬ maˇ awˬ moˍ le le saˍ ca hkaˇ bon teˇ. Suhˍ moˍ ve chi awˬ hk'e le ngaˬ hui awˉ lawˉ teˇ moˍ law k'o, yaˇ miˇ ma ehˉ hu a ve teˇ moˍ le, yaˇ hu a ve teˇ moˍ naˉ. Yawˇ hui yaˇ hu a ve chi teˇ moˍ chi awˬ hk'e a shaꞈ awˇ ha pa awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e yaˇ ehˉ, yaˇ ehˉ le, yaˇ ehˉ hkawꞈ hk'awꞈ ve te leh, hkawꞈ ha pa te leh nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Shehˆ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'e nyiˇ hk'awꞈ ve teˇ moˍ ceˇ. Shehˆ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo a naˍ laiˉ ceuˬ cawˬ ve, k'oˆ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma a naˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ maˬ tcuh yehˇ naˍ ve, awˬ chiˇ naˍ ve le, awˬ chiˇ naˍ ve, awˬ chiˇ naˍ ve leh awˬ hk'e hk'aˬ htaˇ kaꞈ naˍ chehˇ ve naˉ, shaˉ g'awˬ caˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve le, leh awˬ hk'e nyi ma shiˍ a naˍ cawˬ ve, awˬ suhˍ caˆ hpawˇ ve, uˉ nawˬ nehˆ hpawˇ ve, awˬ laˇ shiˍ naˍ ve, leh awˬ hk'e มะเร็ง hpehꞈ ve chaw teˇ hpaˍ le. มะเร็ง hpehꞈ leh awˬ hk'e เคมี laˇ shaˉ chehˇ ve le, haꞈ shaˉ chehˇ ve naˉ, เคมีบำบัด te chehˇ ve tehꞈ k'oˆ naˉ ngaˬ hui htaiˇ hkawˇ k'o le. Hk'e te leh awˬ hk'e naˍ taˉ cawˬ maˇ ve le, เบาหวาน hpehꞈ ve a naˍ chaw teˇ hpaˍ le. Awˇ moˍ teˇ moˍ, awˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. Chaw mawˇ a shaꞈ 65 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve chaw teˇ moˍ kaꞈ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˇ moˍ teˇ moˍ law k'o awˬ hk'e ngaˬ hui chaw chu maˇ jaˇ leh awˬ hk'e naˍ naˆ ca nyi nyi law k'o awˬ hk'e yawˇ ve chi awˬ hk'e BMI tehꞈ k'oˆ naˉ chi ve awˬ hk'e 35 tehꞈ k'oˆ taˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, hkawꞈ moˍ teˇ moˍ law k'o le thalassemia a naˍ leh HIV a naˍ hpehꞈ ve teˇ moˍ ceˇ. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ suhˍ moˍ teˇ moˍ law k'o le, hkawꞈ moˍ teˇ moˍ, hk'e k'o uˉ nawˬ nehˆ hpawˇ caˉ daꞈ ve a naˍ le คนพิการ hpehꞈ ve naˉ ด้านสมอง k'oˆ ve naˉ le chi teˇ moˍ htaꞈ law k'o le, peuˬ laˇ ve 5 ha pa htaˇ kaꞈ taˍ veu laˇ ve law saˍ ca hkaˇ bon free free juˆ piˇ ve. Hk'e te leh awˬ leh meuˇ teˇ nyi law k'o le 31 nyi 8 ha pa ceˇ. Hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ suhˍ moˍ chi awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ hui awˬ paˇ awˬ hkui chehˇ ve juˆ kuiˬ awˬ ti chi k'o maˍ piˇ a. Juˆ kuiˬ awˬ ti le, nawˬ hui chehˇ taˍ ve รพสต k'oˆ ve awˬ สถานีอนามัย le, le ศูนย์บริการสาธารณสุขในพื้นที่ ceˇ le. Hk'e te leh ซื่ออยู่เอกชน kaꞈ cawˬ le, oˇ ve awˬ hpu g'a peuˬ ve. Oˇ ve ประกันสังคม teˇ moˍ cawˬ ve law k'o juˆ la k'oˆ chehˇ mawˬ le. 500 baꞈ ceˇ heuˆ ve ceˇ ประกันสังคม le. Laˇ na k'o hk'e le juˆ la k'oˆ mawˬ k'o, 500 baꞈ heuˆ ve yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ 55 hk'awꞈ, 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve law k'o free le. A shaꞈ 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ k'o free, nawˬ kaꞈ 50 hk'awꞈ, nawˬ kaꞈ free g'a ve a le. Le, 50 awˬ hk'oˆ taˆ ve teˇ moˍ mehˍ le. 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ teˇ moˍ law k'o ประกันสังคม มาตรา 33 maˇ k'oˆ 39, free g'a ve teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'oꞈ le hk'a dehꞈ ca juˆ e mehˍ nawˬ kaꞈ e laˇ. 50 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ taˆ yoˬ leh, oˇ ve ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yehˬ k'ai k'o shu teˇ pawˆ teˇ naˍ laˇ ve le, nawˬ a shaꞈ gaˬ laˇ k'oˆ laˇ ve le. Maˇ kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ a shaꞈ kaꞈ maˇ laˬ le, maˇ laˬ le laˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui chaw awˬ moˍ suhˍ moˍ chi ve ngaˬ hui a sheh k'oˆ k'ai peuˬ ve le. Free free g'a ve, yaˇ hu ma ehˉ, awˇ ha pa awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ le. Awˇ ha pa hu k'ai ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hk'e yaˇ ehˉ le, a shaꞈ 2 hk'awꞈ hk'a gaˬ le. Awˇ ha pa te leh 2 hk'awꞈ hk'a gaˬ ve. Hk'e k'o chaw mawˇ teˇ hpaˍ a naˍ cawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ, naˍ naˆ cawˬ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ, teˇ ha kiˇ lo awˬ hk'oˆ taˆ ve ceˇ, teˇ ha 10 kiˇ lo awˬ hk'oˆ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ juˆ la k'oˆ law hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le nawˬ hui kaꞈ 31 nyi g'uˇ suhˍ ca juˆ la tehꞈ k'oˆ chehˇ ve law le. 31 nyi hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o 31 nyi hk'awꞈ nawˉ k'ai law k'o awˬ hk'e maˇ g'a-oˬ laˇ, maˇ g'a-oˬ le. Hpu g'a vuiˬ juˆ ve naˉ le. ซื่ออยู่เอกชน ca vuiˬ juˆ k'o shaꞈ chi hk'a bon teˇ g'oꞈ ve ซื่ออยู่ ma hpfuhˇ kaꞈ te laˇ k'o le 600 700 peuˬ ve law le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ g'oꞈ juˆ a k'o teˇ hk'awꞈ faˍ g'a ve naˉ le. A naˍ โควิด, a naˍ โควิด ceˇ, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ le, tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ. Hk'e te leh tcuhˬ yehˇ a naˍ awˬ pfuhˇ ma laiˉ ceuˬ htaꞈ kaꞈ teˇ hk'awꞈ ve teˇ g'oꞈ ceh tiˉ juˆ ve le, laiˉ ceuˬ faˍ g'a ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ teˇ maˬ daꞈ mehˍ le. Le tcuhˬ yehˇ maˇ naˍ ve le. Tcuhˬ yehˇ ciˉ ciˉ cawˇ cawˇ la k'o, juˆ a k'o hk'e teˇ chiˉ maˇ heˆ a le. Hk'e k'o leuˉ leh kaꞈ tcuhˬ yehˇ lonˉ a naˍ maˇ hpehꞈ tuˬ ve naˉ. Hk'e te leh le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pon law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ tuˬ cawˬ ve awˬ pfuhˇ ma chi a ไวรัส le, RSV k'oˆ ve ceˇ shaꞈ chi hk'a bon. Chi ve le pehˉ daꞈ ve nga e jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui yaˇ ehˉ awˬ moˍ hk'aw g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai chehˇ ve ceˇ. Le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve le chi awˬ ve raˇ RSV chaw le, maˇ awˬ ve mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ te leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo pehˉ daꞈ maˇ ve ceˇ, hpehꞈ maˇ ve naˉ le. Hk'e k'o le, chi awˬ ve raˇ RSV chi kaꞈ le maˇ awˬ ve lehˬ tcuhˍ yehˇ naˍ ve hk'e le yoˬ ceˇ. Nyuˇ g'uiˬ shu tcuhˍ ve le, awˬ to haw naˍ chiˆ naˍ hk'awꞈ hk'aw naˍ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh yaˇ ehˉ a shaꞈ teˇ hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ. Le RSV k'oˆ ve le chi kaꞈ le g'a faˍ taˍ cawˇ ve teˇ a naˍ law le. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ te leh mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ loꞈ e ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ maˇ jaˇ ve mawꞈ k'aw laꞈ sheh hkui taw peh awˬ hk'aw lo awˬ suhˉ tawˆ ve, awˬ suhˉ tawˆ behˬ ve โรคมือเท้าปากเปื่อย k'oˆ ve le, chi hpehꞈ maˇ ve le. Chi htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ kaꞈ le daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te leh haꞈ shaˉ piˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o, naˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yaˇ naˍ ve aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ pa awˬ e k'oˆ ma. Yaˇ naˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ tuꞈ paˍ chi awˬ hk'e, awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ le, zuhꞈ kaꞈ maˇ g'a zuhꞈ, caˇ kaꞈ caˇ maˇ daꞈ-oˬ le, caˇ maˇ mehˍ-oˬ, caˇ maˇ gaˬ, dawˬ maˇ gaˬ, zuhꞈ maˇ mehˍ le. Yoˬ, yaˇ naˍ laˇ k'o le, pa taw leh awˬ hk'e, ngaˬ hui sa taˇ yuˬ leh k'oˆ maˍ laˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e, maˇ hpehꞈ sheˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui faˍ g'a tuˬ ve awˬ pon tehꞈ k'oˆ leh le. Hk'e k'o chi hk'aˬ hk'e g'a te faˍ ve kaꞈ ciˉ k'oˆ mehˍ cawˇ ne naw. Chi laˇ, chi ve lehˬ daꞈ kehˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ g'a te haꞈ shaˉ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e, yawˇ miˬ chaˇ hk'oˆ suh ca gaˆ toˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui laꞈ sheh teˇ hk'a dehꞈ maˇ chiˇ piˇ law k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o yawˇ mvuhˇ miˬ chaˇ suh gaˆ toˇ ve kaꞈ teˇ pawˆ yawˇ laꞈ sheh k'awꞈ shaw leh ve naˉ, caˇ tuˬ yuˬ caˇ ve cheˇ ve teˇ moˍ k'o yawˇ teꞈ chiˇ maˇ suhˍ leh le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve daꞈ kehˬ tuˬ ve. Hk'e te leh chi ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ le, peuˇ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ ve hk'aiˉ rawˇ a naˍ k'awꞈ hpehꞈ maˇ jaˇ law k'oˆ ma. Yoˬ mehˍ le, mvuhˇ yeˬ hkui a law k'o lehˬ yawˇ awˬ chawˇ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ hkui chi awˬ hk'e, peuˇ caˇ k'aw a naˍ, chi ve awˬ chawˇ yoˬ mehˍ le. Peuˇ caˇ k'aw a naˍ chaw laiˉ ceuˬ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'e, hk'aiˉ leuˆ awˬ le, awˬ suhˍ tawˆ ve, ngaˬ hui laˇ awˬ hkawˇ k'o awˬ hk'e, awˬ suhˍ tawˆ ve k'oˆ ve yoˬ naˉ. Hk'e k'o teˇ maˬ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui heh puiˉ hk'aw k'ai law k'o awˬ hk'e, hk'aiˉ paˍ le. Oˇ ve kaꞈ puiˉ caˇ k'aw caˇ daꞈ ve. Hk'e k'o teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ sheˍ ve awˬ hk'e, siˆ kaˆ, siˆ kaˆ kaꞈ, siˆ kaˆ kaꞈ cawˬ hk'e te leh nawˬ mvuhˇ naꞈ hpawˇ kaꞈ k'oˆ laˇ mawˬ le. Cawˬ chehˇ awˬ lawn hk'e k'oˆ laˇ mawˬ mehˍ le, nawˬ hpawˇ chehˇ ve chaw hk'e leh faꞈ mehˍ le. Puaꞈ hk'awˇ ยุงลาย kaꞈ k'awꞈ cawˬ ve le, awˬ chawˇ maˇ naˍ ve. Oˇ ve siˆ kaˆ teˇ moˍ hk'aw geh ve oˇ ve, siˆ kaˆ oˇ hk'e k'ai mehˍ, teˇ hk'awꞈ peuˬ kaꞈ maˇ na la ceh k'oˆ chi. Awˬ ceuˬ maˇ naˍ ve ceˇ le. Hk'e te leh awˬ chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ le อธิบดีกรมควบคุมโรค hpawˇ kaꞈ caˇ laˇ sha taˇ piˇ laˇ ve naˉ le, shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Cawˬ hk'awꞈ paˇ 1 ha pa January ha pa te veu laˇ leh, 12 ha pa Awˇ guˇ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ puiˉ caˇ k'aw pfuhˇ veu laˇ taˍ ve ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ ve 16276 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ. Hk'e te leh suh kaꞈ suh law vaˬ le, 16276 g'aˇ ve awˬ hk'aw lo 14 g'aˇ suh ve ceˇ. Le ไข้เลือดออก a naˍ chi kaꞈ chaw yaˇ a shaꞈ g'a shu k'ai maˇ awˬ lawn mehˍ. Suh ve maˇ ve teˇ moˍ lehˬ le a shaꞈ 35 hk'awꞈ kaˇ g'a hteꞈ te hehˇ ve awˬ yanˇ naˉ. Hehˇ jaˇ ve teˇ moˍ law mehˍ le. Hk'e k'o maˇ awˬ ve lehˬ le, cawˬ hk'awꞈ paˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ a nyi hk'awꞈ aꞈ kehˉ nyi pfuhˍ hpaˆ hk'e k'awꞈ maˇ taˆ la tuˬ awˬ hk'aˇ mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh le shaˍ caˬ hkaˇ bon ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo a sheh htaˇ nawˬ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ 76 จังหวัด naˉ, kuˇ hteꞈ kaꞈ pawˆ k'o 77 le. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ te leh ngaˇ a ciˉ k'oˆ maˍ piˇ a le, naˍ baꞈ teˇ hk'aw le naˍ le. Naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e แม่ฮ่องสอน miˬ yoˬ ceˇ mehˍ le, แม่ฮ่องสอน miˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, mvuhˇ hpawˇ chi suhˆ cehˬ kaꞈ peh jaˇ le k'oˆ ma le. Suhˆ chi peh ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e, teˇ kaꞈ kaꞈ k'ai law k'o awˬ hk'e, suhˆ chi kaꞈ dawꞈ jaˇ ve naˉ ngaˬ hui chehˇ ve kaꞈ le. Hk'aˆ, hk'e k'o awˬ hk'e, puiˉ caˇ k'aw gaꞈ tcuhˆ ve teˇ moˍ a laiˉ mehˍ le, chi awˬ hk'e Htaiˇ hkawˇ k'o ยุงลาย naˉ. Hk'e k'o nyiˇ moˍ teˇ, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ kaꞈ chi pfuhˇ veu laˇ ve ไข้เลือดออก a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ nyiˇ le. Chi hk'e จังหวัดเชียงใหม่ yoˬ ceˇ mehˍ ngaˬ hui chehˇ ve. เชียงใหม่ ceˇ mehˍ le. Teˇ pawˆ laˬ leh ca guiˇ laˇ. Hk'e k'o shehˆ moˍ teˇ shehˆ kaꞈ teˇ kaꞈ law k'o อุบลราชธานี te le cawˇ ภาคอีสาน hpawˇ le. Hk'e te peuˬ a law k'o hk'e จังหวัดตาก leh awˬ hk'e ศรีสะเกษ ceˇ mehˍ le, ca nyi nyi ve teˇ htaˇ ภาคเหนือ leh awˬ hk'e ภาคอีสาน hpawˇ ceh law mehˍ le. Mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ ve awˬ na hpawˇ leh awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ na teˇ taw awˬ na teˇ taw hpawˇ sehˆ จังหวัด geh a law le shaˍ caˬ hkaˇ bon a meh hawˉ shawˉ เชียงใหม่ leh จังหวัดตาก le, จังหวัดตาก kaꞈ miˬ cawˇ dawˬ daꞈ ve a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e taˇ vaˇ taˇ vaˇ taˇ vaˇ k'aˆ caˇ ve puiˉ mehˍ le chi. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ pawˆ pawˆ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ a ve law k'o, hpaˍ kaˍ maˇ heˆ k'o hpaˍ shuˉ k'oˆ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ te k'o hk'e le, hpaˍ shuˉ hk'a lehˬ g'a hoˆ a piˇ ve le yawˇ zaꞈ htaˇ, hpaˍ kaˍ k'oˆ kaꞈ k'oˆ naˉ. Ngaˬ hui ngaˬ teˇ k'o hk'e yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ hpaˍ kaˍ k'oˆ la ve hk'aˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve yawˇ hui hpaˍ shuˉ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e k'o, hk'e k'o ngaˬ hui taˇ vaˇ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ zuhꞈ tcuh a law k'o le, iˉ piˇ a law k'o hk'e, ngaˬ hui hpaˍ kaˍ maˇ heˆ law k'o hpaˍ shuˉ hk'a lehˬ g'a hoˆ a piˇ ve yoˬ, g'a beh a piˇ ve le. Puiˉ maˇ g'a chiˆ tuˬ naˉ. Te leh le chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ caˉ daꞈ ve le chi kaꞈ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ a le สาธารณสุข hpawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ nyuˇ shaˍ awˉ k'aꞈ shaˍ vaꞈ shaˍ g'aˆ shaˍ leh le ngaˇ shaˍ teˇ hpaˍ awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ naˉ, shaˍ tiꞈ teˇ ceˇ. Awˬ ma te le k'oˆ k'o le, awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve shaˍ awˬ hk'aw lo chaw pfuhˇ tiˍ ceˇ, pfuhˇ tiˍ a naˍ cawˬ ve hk'e te leh โรคพิษสุนัขบ้า kaꞈ awˬ pfuhˇ ma kaꞈ cawˬ law ceˇ. Le awˬ tcuhˉ tcuhˉ e ve shaˍ teˇ hpaˍ le, hk'e k'o chi g'aˇ chi teˇ maˬ le โรคโปรโตซัวในลำไส้ k'oˆ ve ceˇ. Le โปรโตซัว k'oˆ ve ceˇ awˬ g'uˬ tehꞈ hk'aw loꞈ e ve naˉ, le bacteria kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ. Sarcocystis le, a lo ka la ma e leh le, anˇ htaˇ kaꞈ caˉ oˬ ve mehˍ le ngaˬ. E. coli kaꞈ ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon. Hk'e k'o le awˬ leh meuˇ teˇ maˬ law k'o chi g'aˇ ไวรัสพิษสุนัขบ้า ceˇ. Hpuiˇ g'uˇ ve a naˍ kaꞈ cawˬ law ceˇ mehˍ le. K'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e chi teˇ hkui ngaˬ hui shaˍ tcuhˉ peuˇ a ve a ceuˬ ve chaw teˇ hpaˍ le ngaˬ kaꞈ caˇ hk'e a mehˍ le. Teˇ pawˆ le le shaˍ tcuhˉ peuˇ a ve ca caˇ la k'o awˬ tcuhˉ tcuhˉ e caˇ ve yoˬ le ngaˬ. Awˬ tcuhˉ tcuhˉ peuˇ a ve kaꞈ caˇ k'o hk'e, shaˍ k'oˆ ve naˉ ngaˬ hui ceˇ mehˍ k'o shaˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e, shaˍ awˬ piˆ cheu cheu te shawˆ leh hk'e zuhˇ maˇ aˉ hpeꞈ hk'a lehˬ keu hawˇ a ve oˇ hk'e ve caˇ ve a k'oˆ chehˇ ve le. Oˇ hk'e ve kaꞈ caˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o shaˍ tcuhˉ peuˇ a ve kaꞈ caˇ ve. Ngaˬ lehˬ maˇ caˇ mehˍ le. Nyi nyi k'o a shuˍ teˇ cawˬ k'o chi hk'e ve chaw chi tawꞈ cawˬ k'oˆ mehˍ le. Hk'e k'o le, hk'e k'o ngaˬ hui pfuhˇ tiˍ le neˇ hui mehˆ suhˍ nyi maˇ mawˬ ve pfuhˇ tiˍ ehˉ cawˬ ve ceˇ k'oˆ ma shaˍ caˬ hkaˇ bon. Oˇ ve chaw le loꞈ e ve ceˇ neˇ hui awˬ to hk'awꞈ g'uˬ tehꞈ hk'aw le. Nyi nyi ve chaw mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ shu htawꞈ nyi tuˬ cawˬ le k'awˇ le mehˆ suhˍ hk'e te nyi k'o maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ กล้อง htawꞈ nyi tuˬ cawˬ ve. Yawˇ daꞈ jaˇ ve ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'oˆ law k'o กล้องจุลทรรศน์ k'oˆ ve le. Awˬ pfuhˇ ma ehˉ chi hiˉ neˇ ve htawꞈ nyi tuˬ ve awˬ hk'eun awˬ hk'aˇ cawˬ ve. Awˬ pfuhˇ ma chi le, hk'awꞈ shawehˇ hkeh hk'e le chi chi suh cawˬ law ceˇ pfuhˇ tiˍ. Hk'e te leh awˬ le 5 เมตร taˍ leh 10 เมตร hk'e cawˬ ve law ceˇ mehˍ. Kawˆ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o nyi le g'a loꞈ e laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ pfuhˇ ma chi kaꞈ chi ma ma loꞈ e ve law le. Hk'e k'o pfuhˇ tiˍ leh awˬ g'uˬ tehꞈ hk'aw cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, a laˬ hk'e 10 hk'awꞈ taˍ leh 20 hk'awꞈ hk'e htaˇ awˬ yehˉ hpiˇ maˇ ve law pfuhˇ tiˍ kaꞈ le. Hk'e k'o pfuhˇ tiˍ chaw ngaˬ hui caˇ keu taˍ ve, caˇ keu a ve awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ hiˉ caˇ k'ai ve. Hk'e k'o caˇ hk'e jaˇ kaꞈ maˇ chu ve. Oˇ ve chaw pfuhˇ tiˍ cawˬ leh, ngaˬ tcuhˉ cawˇ ve chi hk'e k'ai leh naˉ hk'e k'o le, hk'e g'a k'ai puiˉ ve ceˇ le. Hk'e te leh le, teˇ hkui teˇ hkui meuꞈ ve ceˇ caˇ hk'e ve naˉ. Caˇ awˬ caˇ hk'e maˇ awˬ maˇ chu le oˇ ve lehˬ pfuhˇ tiˍ a naˍ naˉ le. Hk'e te leh chaw le nyi ma suhˍ hawˇ le haw naˍ ve ceˇ k'oˆ ma. G'uˇ piˍ kaꞈ maˇ chehˇ sha ceˇ. Aˬ ma caˇ kaꞈ meuˇ a maˇ yawˇ e puiˉ ve naˉ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hpiꞈ hpiꞈ yawˇ yawˇ kaꞈ k'ai ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o aˉ k'aꞈ zuhˬ haˍ ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o aˉ k'aꞈ lu ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o naˉ naꞈ awˬ kiˇ lu chi ma ma teˇ hkui tiˉ yawˇ e ve, chi hk'e ca hpehꞈ puiˉ ve ceˇ le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mawꞈ k'aw mehˍ ve teˇ taˇ te ceˇ shaˍ caˬ hkaˇ bon nawˬ kaꞈ teˇ pawˆ k'o nyiˇ ehˍ taˇ caˇ mehˍ laˇ le. Hk'a dehꞈ shaˍ puiˉ puiˉ a ve caˇ gaˇ awˬ hk'a dehꞈ hu meh leh caˇ e laˇ le. Kawˆ jaˇ law le. Awˬ lawn k'o, nawˬ ceuˬ ve mehˍ ve a ceh tiˉ co maˇ hpehꞈ. A mvuh caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ leh na hkaˇ bon tiˉ chehˇ k'o yaˇ shehˆ g'aˇ hu maˇ g'a oˬ le. Miˇ yaˇ awˬ pon g'a k'awꞈ dawˇ nyi teˇ pawˆ hk'e, ngaˬ hui Htaiˇ hkawˇ k'o คิดใหม่ทำใหม่ le. Awˬ suhˉ dawˇ leh, awˬ suhˉ dawˇ leh awˬ suhˉ g'a k'awꞈ te k'ai tuˬ ve law le. Chi nyi tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo shaˍ tcuhˉ puiˉ a ve, shaˍ tiꞈ te tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, กระทรวงสาธารณสุข teˇ kanˉ te paˍ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ awˬ lawn le. Hk'e k'o ngaˬ hui kaꞈ dawˇ nyi cawˇ naˉ le, dawˇ nyi leh g'a haꞈ yuˬ leh awˬ hk'e te k'ai cawˇ ve law. Dawˇ nyi ceh kaꞈ maˇ hpehꞈ le, maˇ hpehꞈ maˇ hpehꞈ. G'a haꞈ yuˬ leh g'a te k'ai ve le. Maˇ heˆ law k'o teˇ hkui awˬ meh ceh cawˬ aˉ laˬ le, awˬ meh ceh baˬ aˉ laˬ le. Teˇ pawˆ lehˬ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ dawˇ law taˍ ve sa taˇ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, shawˉ pawˍ 19 nyi yoˬ. Aˬ htoꞈ ma โครงการ cawˬ le. โครงการคนละครึ่ง โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le. Shawˉ pawˍ naˍ ve awˬ yanˇ taˍ ลงทะเบียน k'ai ve yoˬ. Shawˉ teˇ nyi ceh tiˉ mehˍ le. Teˇ nyi teˇ maˇ heˆ, piˇ a ve law, maˇ biˇ ceh ceh le. Suh htaˇ k'o hk'e, A suhˉ htaˇ k'o awˬ hk'e yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e, shawˉ pawˍ 7 naˍ riˍ te mvuhˇ hpeuꞈ 11 naˍ riˍ g'uˇ suhˍ ceh k'oˆ ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw le maˇ biˇ ceh ceh k'o lo hpehꞈ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ biˇ a laˇ k'o maˇ cawˬ ve naˉ shu piˇ a ve cawˬ hk'aˬ ma piˇ ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ piˍ teˇ moˍ kaꞈ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo loꞈ e leh ยืนยันใช้สิทธิ์ g'a ca k'awꞈ te ve le. Shawˉ naꞈ k'aw zuhꞈ to la leh awˬ hk'e ngaˬ kaꞈ k'awꞈ yehˇ shaˍ g'a k'awꞈ te kuiˬ heˆ. Haˉ g'a te le, aˬ maˇ g'a yehˇ leh aˬ biˇ k'o maˇ g'a la ve naˉ. Hk'e k'o, shawˉ naꞈ to la k'o le, hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ a mehˍ shawˉ k'o โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ taˍ ลงทะเบียน ve le. Awˬ suhˉ teˇ moˍ law k'o, www.konlakhrueng.com le Google hk'aw loꞈ e leh พิมพ์ piˇ a nyi le. Oˇ ve hk'aˇ suh nawˬ ลงทะเบียน hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o te yaˇ heˍ leh le, ngaˬ hui awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o แอปเป๋าตัง ceh hk'aw ceh loꞈ e tuˬ loˍ ve. Hk'e te leh แอปเป๋าตัง suhˆ baˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ, k'awꞈ download veu laˇ leh k'awꞈ ติดตั้ง le. Awˬ piˍ hk'aˇ suh awˬ k'o nawˬ mawˇ หมายเลขบัตรประชาชน keu a k'o loꞈ e gaˬ ve. Ngaˬ awˬ hk'e hk'a leh update leh te ve. Hk'e te leh แอปเป๋าตัง kaꞈ version le, teˇ tcuhˉ teˇ yaꞈ yawˇ g'a update ve cawˬ le. Hk'e k'o nawˬ hui hk'a dehꞈ g'a update ve yoˬ le. Hk'e k'o shawˉ pawˍ 19 nyi law k'o โครงการคนละครึ่ง ngaˇ pfuhˇ teˇ pfuhˇ le teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ yoˬ le. Taˇ luˇ piˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. Hk'e te leh awˬ suhˉ ngaˬ hui k'awꞈ taˍ yehˇ ve chi ha pa suhˉ teˇ nyi k'o ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh le ngaˬ hui g'a oˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o 14 nyi k'o ha pa g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ g'a yehˇ ve shaˍ teꞈ hkaˇ bon. Teˇ pawˆ maˇ yehˇ k'o maˇ hpehꞈ ceˇ. Nawˬ g'a ve kaꞈ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, awˬ bon cawˬ ve sa taˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ caˉ htaꞈ caˉ k'oˆ piˇ a sheˍ le. บัตรคนจน cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ โครงการคนละครึ่ง te hpehꞈ aw leh k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ le. บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ naˉ le, hpehꞈ hpehꞈ k'oˆ leh te k'ai te laˬ leh maˇ hpehꞈ, maˇ hpehꞈ le. บัตรคนจน cawˬ ve teˇ moˍ le, teˇ geh yehˇ maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o mawꞈ k'aw g'uˇ piˍ hpawˇ k'awꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ htaꞈ k'awꞈ na k'ai shaˍ le. Chi teˇ ha pa hiˉ ha pa awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ le mawˇ hpfuhˇ teˇ hpaˍ taˆ e tuˬ ve laiˉ ceuˬ cawˬ ve law mehˍ. Teˇ yaꞈ g'aˇ u nyiˇ pawˆ taˇ awˬ shaˍ teꞈ hkaˇ bon. Sehˆ baꞈ 60 sa taˇ k'awꞈ taˆ tuˬ ceˇ. Le g'aˇ u kaꞈ k'awꞈ taˇ awˬ nyiˇ pawˆ taˇ awˬ mehˍ chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo g'aˇ u le. Le hk'e k'o chi miˇ hteˇ kaꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Nyiˇ baꞈ taˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ laˉ ve hkawꞈ baꞈ le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o hiˉ baꞈ g'a vuiˬ caˇ k'ai tuˬ naˉ teˇ hteˇ ve a. Chi miˇ hteˇ le, le peuˬ aˉ k'o maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ shaˍ teꞈ hkaˇ bon. Aˬ miˍ hpfuhˇ, aˬ miˍ hpfuhˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ yoˬ ceˇ le. K'awˇ ha pa ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui aˬ miˍ hpfuhˇ g'a keu maˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'a FT kaꞈ taˆ ve ceˇ. Hk'e k'awꞈ te aˉ leh naˍ manˇ kaꞈ k'awꞈ taˆ ve ceˇ. เบนซิน le taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ te chehˇ aw. Yaꞈ hk'aˇ ดีเซล chi taˆ tuˬ awˬ hk'aˇ gu hehˇ chehˇ awˬ ceˇ mehˍ. Aˬ ma te le k'oˆ k'o รัฐบาล kaꞈ maˇ g'aˇ awˬ ceˇ, 38 baꞈ hk'a geh taˆ gaˬ tuˬ naˍ ceˇ. ดีเซล naˉ le naˍ manˇ ดีเซล le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ le hk'a dehꞈ gu hehˇ a mehˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ le, naˍ manˇ hk'aˆ a laˇ k'o, aˬ miˍ hpfuhˇ hk'aˆ a laˇ k'o, a loˇ heuˆ la peuˬ ve mehˍ le, heuˆ la peuˬ ve le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le shaˍ teꞈ hkaˇ bon a le. Le, aˬ ma te nawˬ aˉ k'o, e le chi ve awˬ lawn k'oˆ maˍ piˇ le. Ngaˬ oˇ ve sa taˇ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ leh k'oˆ maˍ piˇ shaˍ le. Yawˇ sa taˇ hk'a dehꞈ maˍ hk'e le maˇ g'aw leh yawˇ g'a nyi leh g'a k'oˆ ve le. Chi teˇ kuiˬ awˬ hk'e caˉ daꞈ leh awˬ hk'e ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ le yawˇ hui teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ teˇ maˬ k'awꞈ piˇ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui chi awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aw hk'oˆ chaw aꞈ neˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ ve, naˆ tsuhˇ awˬ pon awˬ pon le awˬ htiˇ awˬ htiˇ te hawˇ ve oˇ hk'e vuiˬ dawˬ ve naˉ, naˆ tsuhˇ chuˆ k'oˆ ve laˇ. Naˆ tsuhˇ chuˆ, htaiˇ hkawˇ k'oˆ lo yaˇ chuˆ k'oˆ ve le, yaˇ chuˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o naˆ tsuhˇ chuˆ k'oˆ ve le. Naˆ tsuhˇ htiˆ k'oˆ ve, naˆ tsuhˇ chuˆ k'oˆ ve, chuˆ kaꞈ k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi awˬ hk'e yawˇ awˬ htiˇ awˬ htiˇ te leh hawˇ ve le yawˇ. Htaiˇ hkawˇ aꞈ yehˇ ve yaꞈ hk'aˇ Laˇ huˍ hkawˇ yaw maˇ peꞈ leh naˆ tsuhˇ chuˆ k'oˆ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ hk'e chi ve awˬ hk'e tawˇ pa haˉ la k'o ngaˬ hui ca vuiˬ k'o le, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yaꞈ kaꞈ k'ai bawˬ dawˇ k'o, chaw oˇ k'ai ca vuiˬ dawˬ ve naˉ. Maˇ heˆ, naˆ tsuhˇ yaꞈ k'ai k'o law maw jaˇ k'o, law maw jaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'e tiˉ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw chi awˬ hk'e สบาย สบาย shu shu hk'aˇ suh teˇ g'aꞈ yuˬ ve le. Naˬ leh suh tehꞈ te laˇ htaˇ mehˆ k'o naˆ tsuhˇ yaꞈ maˇ k'ai oˇ ma. Hk'e te leh ngaˬ jaˇ ve teˇ ceuˬ chi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e naˆ tsuhˇ ca vuiˬ dawˬ ve oˇ. Naˆ tsuhˇ vuiˬ dawˬ ve chi awˬ hk'e yawˇ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e le, naˆ tsuhˇ chuˆ chi awˬ hk'e kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ceˇ le. Vuiˬ nga leh awˬ hk'e suh vaiˇ ceˇ mehˍ le. Vuiˬ nga suh vaiˇ ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ chuˆ chi ve awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e ngaˬ hui ca vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ keu a ve yoˬ le. Hk'e naˆ tsuhˇ laiˉ ceuˬ keu a ve chaw Tawˇ pa haˉ law k'o, naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ ceuˬ awˬ g'aˇ cawˬ ve naˆ tsuhˇ chi, awˬ g'aˇ tawˇ pa haˉ lo hpaˍ laˬ suhˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve mehˍ le. Hk'e k'o, nawˬ chaw mawˇ chaw suh k'o te leh naˆ tsuhˇ hpaˍ laˬ suhˍ dawˬ k'o, teˇ kuiˬ shehˍ teˇ hkuˇ baˆ e ceh ca dawˬ law k'o, teˇ tsuhˇ awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ ve chi awˬ hk'e hpaˍ laˬ suhˍ dawˬ k'o hk'aˬ hk'e te dawˬ ve le k'oˆ law k'o hk'e, teˇ suhˍ nyiˇ suhˍ dawˬ maˇ heˆ le. Ponˬ laˬ htaˇ kaꞈ nyiˇ suhˍ shehˆ suhˍ tiˉ dawˬ keu jaw k'o, ponˬ laˬ htaˇ nyiˇ suhˍ dawˬ keu ve chi hk'e naˆ tsuhˇ teˇ ceuˬ ceuˬ law k'o awˬ g'aˇ 150 milligram ceh cawˬ ve. Naˆ tsuhˇ hpaˍ laˬ suhˍ teˇ yiˇ hawˇ law k'o hk'e, 200, 250, 400 milligram hk'a gaˬ cawˬ ve le. Hk'e k'o tawˇ pa haˉ law k'o 500 kaꞈ cawˬ le, awˬ g'aˇ naˉ ne le. Hk'e k'o ngaˬ hui leh awˬ hk'e 500, awˬ g'aˇ 500 milligram ve aꞈ, nyiˇ suhˍ dawˬ law k'o awˬ hk'e heh jaˇ ve naˉ. Saˍ laꞈ g'oˍ ceh hk'e k'o ngaˬ hui aꞈ 500 milligram k'o maˇ jaˇ awˬ k'o leh nyiˇ suhˍ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ oˬ ve teˇ suhˍ ceh tiˉ tawˆ laˇ ve. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyiˇ suhˍ kaꞈ shehˆ suhˍ kaꞈ dawˬ jaw k'oˆ ve naˉ. Hk'e k'o hk'e teˇ pawˆ teˇ hk'e te dawˬ keu ve le. Hk'e k'o yaˇ chuˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e yoˬ. Chi yaˇ chuˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hpaˍ laˬ suhˍ kaꞈ teˇ suhˍ keu a, tcuhˍ yehˇ maˇ naˬ tuˬ ve tcuhˍ neˆ cehˬ yehˇ naˆ tsuhˇ kaꞈ teˇ suhˍ keu a te leh hk'e, haw naˬ tsuhˆ naˬ ve awˬ caˆ awˬ ma naˬ ve kaꞈ keu a, awˇ ngaˇ suhˍ te leh oˇ hk'e te dawˬ ve k'oˆ ve, teˇ pawˆ tiˉ ve awˬ hk'aw lo naˉ ne le. Hk'e te leh awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve chi, ngaˬ hui naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o, chi hk'e cawˬ ve mehˍ. Naˆ tsuhˇ teˇ yaꞈ yaꞈ law k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ le ngaˬ hui saˍ laꞈ g'oˍ yehˇ tuˬ ve naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo yuˬ tawˆ e ve, oˇ hk'e maˇ yehˇ ve naˉ, teˇ yaꞈ yaꞈ k'o oˇ hk'e ve kaꞈ pawˆ a law. K'oˆ ve hk'e te leh awˬ hk'e teˇ maˬ awˬ hk'e a yeˇ uiˍ jaˇ ve สารสเตียรอยด์ tehꞈ k'oˆ ve, oˇ ve kaꞈ k'awꞈ pawˆ keu a law ceˇ le. Hk'e k'o oˇ ve yehˇ k'ai law k'o awˬ hk'e, yaꞈ nyi k'o, haw naˬ tsuhˆ naˬ te a ve, hawˉ beuˬ hawˉ hkui te a ve le. Teˇ hkui teˇ kaꞈ k'ai k'ai ve hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi oˇ hk'e ve teˇ gaˇ ve. Naˆ tsuhˇ teˇ hk'aˇ ve daꞈ jaˇ law k'o yawˇ ceh tiˉ dawˬ mehˆ oˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve kaꞈ k'awꞈ k'oˆ k'ai awˬ vuiˬ dawˬ k'o leh meuˇ ngaˬ k'o, mvuh chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ yehˇ ve teˇ htaˇ naˆ tsuhˇ chi pa haˉ cawˬ ve ngaˬ hui awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon le. Hk'aˬ hk'e cawˬ le k'oˆ k'o awˬ mvuh ku hpeuˇ ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ สารสเตียรอยด์ chi le, awˬ mvuh ku hpeuˇ ve hk'e k'o awˬ tcuhˉ awˬ ma naˬ ve chi le, choˬ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo laˬ ve le, neˇ hui dawˬ ve yehˇ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e yawˇ k'awꞈ k'oˆ ve awˬ suhˍ teˇ pawˆ pawehˇ k'o ngaˬ hui yaˇ chuˇ ca vuiˬ dawˬ ve chi awˬ hk'e, ngaˬ hui aˉ hk'aw suh ca taˆ hawˇ la ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Yaˇ chuˇ chi le, oˇ naˆ tsuhˇ shaiˍ hk'e ca vuiˬ dawˬ ceh tiˉ maˇ heˆ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve teˇ pawˆ pawehˇ k'o naˆ tsuhˇ awˬ hk'awꞈ poˬ ve kaꞈ pawˆ ve law ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui naˆ tsuhˇ yaˇ chuˇ dawˬ jaˇ law k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'ai sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o awˬ hk'e, ngaˬ hui duˇ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve htaiˇ hkawˇ k'o, naˆ tsuhˇ dawˬ maˇ hawˍ puiˉ ve naˉ ne tawˇ pa k'o, ngaˬ hui ponˬ laˬ htaˇ k'o awˬ hk'e naˆ tsuhˇ teˇ suhˍ dawˬ a kaꞈ g'aˇ ve chi teˇ hkui hpaˍ laˬ suhˍ kaꞈ nyiˇ suhˍ k'awꞈ dawˬ a kaꞈ maˇ g'aˇ shehˆ suhˍ k'oˆ gaˇ ve, yaˇ leuˉ leh kaꞈ oˇ ve yaˇ kehˉ aꞈ sheˍ teˇ hpaˍ le, dawˬ leh maˇ g'aˇ puiˉ ve naˉ ne, chi hk'e teˇ shu shehˆ nyi awˇ nyi ngaˇ nyi dawˬ a k'o na e k'oˆ kaꞈ nawˬ hk'aˬ htaˇ dawˬ kaꞈ maˇ na e puiˉ ve le duˇ yaˇ ve k'oˆ ve hk'e k'o, awˬ leuˉ law k'o hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o awˬ fuiˉ kaꞈ pawˍ e la ve ceˇ mehˍ le awˬ fuiˉ k'o. Hk'e te leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve nawˬ hui awˬ shehˍ kaꞈ kanˉ te hehˉ leh hk'e awˬ laˇ suhˍ loꞈ e laˇ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o hk'e a sheh G'uiˬsha maˇ na hkaˇ bon kaꞈ teˇ maˬ k'oˆ ve hk'e, ngaˬ hui ve awˬ mvuh kaˉ kuˬ hpuiˇ la tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ le. Chi ve yoˬ le a yeˇ uiˍ jaˇ ve le chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui naˆ tsuhˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ le, daꞈ jaˇ oˬ ve mawˇ geh k'ai leh hk'a dehꞈ ca tehˆ dawˬ e le. Le awˬ yanˇ mawˇ kaꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve yoˬ le. G'a yuˇ hkanˍ ve yoˬ law k'o neˇ hui awˬ to chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve caˉ daꞈ ve le. Shu aꞈ te piˇ maˇ heˆ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon te ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o, hk'a dehꞈ g'a yuˇ hkanˍ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ nyiˇ law cawˬ heˆ le saˍ laꞈ ca hkaˇ bon le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw oˇ ve aˬ ma k'oˆ le chi teˇ hkui skater k'oˆ la oˇ kaꞈ kaˇ yaw oˇ ve juˇ toˇ ve a, oˇ ve lawˇ toˇ ve a, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chaw yaꞈ k'aw suh aꞈ tawˆ la law ceˇ k'oˆ maˬ laꞈ hk'e peuˇ liˇ kaꞈ yuˬ maˇ g'a ceˇ le. Shu kaꞈ le hk'e k'o yaˇ teˇ hpaˍ oˇ ve skater laˇ liꞈ geuˇ ve oˇ ve kaˇ oˇ ve le hk'a dehꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve yoˬ le. Skateboard k'oˆ ve le. Oˇ ve kaꞈ kaˇ yaw ehˉ kuiˬ leh suh baˆ k'oˍ hk'aw kaꞈ kaˇ yaw ehˉ kuiˬ leh awˬ hk'e, oˇ ve hkiˬ geuˇ ve le hk'e k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ k'o maˇ shiˍ leh oˇ yaꞈ k'aw lonˉ suh kaꞈ tawˆ la law ceˇ le. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ saˍ ca hkaˇ bon cuˇ le สี่แยกสนามบิน ceˇ caꞈ poˍ yaꞈ kuiˬ hpawˇ ve สี่แยก le, mawꞈ htawˍ yawˇ hk'aˇ yawˇ coˇ ca g'aꞈ hteꞈ ve law hk'e te leh awˬ hawˉ ceˇ yaꞈ e ve law coˬ hawˉ hk'a caweh naˍ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'a caweh naˍ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o mawꞈ htawˍ kaˇ g'aꞈ ve kaꞈ shaˍ tiꞈ te le chi le chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve saˍ ca hkaˇ bon yaˇ ehˉ chi hk'e te tawˆ la ceˇ k'o yaꞈ k'aw lonˉ kaꞈ le. Hk'e k'o teˇ yaꞈ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ heˆ ve saˍ ca hkaˇ bon. yehˬ miˉ aˉ k'aˍ ve yehˬ miˉ shu taˍ te a ve chi kaꞈ hk'a dehꞈ shaˍ tiꞈ te cawˇ law mehˍ. Yaꞈ nyi คลิปวิดีโอ teˇ maˬ mawˬ k'oˆ ma shaˍ chi hk'a bon ngaˬ chaw a lo yehˬ miˉ g'awˬ hoˆ te k'oˆ a pi ma chi le, yawˇ teˇ taw maˇ gaˬ heꞈ yehˬ miˉ chi paˆ leh yawˇ teꞈ heˍ ve k'oˆ ma. Hk'e k'o nawˬ hui aˉ k'aˍ yehˬ miˉ hpiꞈ lonˉ le shu taˍ lonˉ te a ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ nyi chehˇ le maˇ daꞈ awˬ paˆ uiˍ ve law k'o hk'a dehꞈ g'a gu ve le maˇ heˆ k'o le nyi le, a shaꞈ kaꞈ g'a shu la lawˬ le yehˬ miˉ le shu taˍ lonˉ te a ve. Yehˬ miˉ lonˉ naˉ ngaˬ hui yehˬ g'uˇ suhˍ ve yehˬ miˉ lonˉ hk'e te leh oˇ shu taˍ maˇ daꞈ ve pa taw yehˬ miˉ g'awˬ hoˆ leh g'awˬ hoˆ jaˇ leh awˬ leuˉ k'ai leh a, yawˇ yaꞈ k'aw juˇ k'awꞈ la chehˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ve yehˬ miˉ yawˇ k'awꞈ paˍ teˍ ve le a laˬ suh te chehˇ law mehˍ. Hk'e kaꞈ chi kaꞈ naˉ shaˍ tiꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve naˉ le. Le awˬ lawn k'o chi hk'e hpehꞈ ve le. Shaˍ chi hk'a bon yaꞈ nyi chaw ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpaˆ eˍ lonˉ k'oˆ ma. A lo le, chi hk'awꞈ chi ngaˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ ha te caˇ paˍ awˬ meh bvuhˬ ve laiˉ g'aˇ suh ve mehˍ le. Hk'e k'o hk'e yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh ve law le. A suhˉ teˇ ha pa law k'o, ponˬ laˉ ve teˇ nyi ha pa law k'o hk'e, Suˍ laˇ hpon, Suˍ laˇ hpon cha te k'oˆ ve kaꞈ oˇ htaˇ teˇ co-e law k'o awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve naˉ. Hpaˆ eˍ yawˇ teˇ co-e, yawˇ teˇ moˍ hk'a geh ve yoˬ paˇ neˇ la ve hk'e k'o, a suhˉ teˇ ha pa kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh sheˍ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ suh law le. Chi hk'e hpaˆ eˍ yaˇ laiˆ paˍ k'oˆ ve le ngaˬ hui maˇ paˇ laiˬ chaw k'o yaˇ laiˆ paˍ k'oˆ ve law le. Yawˇ hk'e สมบัติ meh ve, สมบัติ เมธานี k'oˆ ve, yawˇ kaꞈ k'awꞈ suh law le yaꞈ nyi le. 85 hk'awꞈ le g'a chehˇ a ve law le. Hk'e k'o yawˇ kaꞈ suh law ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ ha nyi laˬ ve awˬ maˇ jaˇ le. Awˬ ha awˬ ha leuˇ k'ai ve le. Nawˬ hui yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ nyi laˬ ve naˉ. Ngaˬ yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'e hpaˆ eˍ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ kaꞈ nawˬ guˬ sheˍ awˬ suhˉ kaꞈ ca htawꞈ la le ngaˬ hui guˬ sheˍ awˬ chehˇ htaˇ lo k'o ca g'aꞈ nyi ve nawˬ, cawˇ suhˆ chi de k'oˆ kaꞈ le suhˆ chi de awˬ suhˉ ve law tuˉ awˬ suhˉ ca htawꞈ la ve ca g'aꞈ nyi ve le ngaˬ hui. Le hk'e k'o yawˇ kaꞈ suh law le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le chaw yaˇ ve a shaꞈ chaw paw la ve awˬ nyi awˬ haˉ shiˍ hpehꞈ leh le. Le ngaˬ hui a shaꞈ g'a leh k'ai tuˬ ve suh tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ ngaˬ hui maˇ shiˍ mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehˇ leh law taˍ loˬ k'oˆ ve le shaˍ caˬ hkaˉ bawˇ a. Le hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehˇ leh law taˍ loˬ ceˇ le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehˇ a k'oˆ ve le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le hk'a dehꞈ gu hehˇ a k'oˆ chehˇ ve le. Taˇ dawˇ haˍ taˇ dawˇ hkiˉ le chaw yaˇ chaw g'a suh ve teˇ yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ to awˬ kaˍ awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ piˇ. Hk'e te leh awˬ leuˉ leh kaꞈ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve le ngaˬ hui shu awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ piˇ ve, awˬ bon cawˬ ve chaw hpehꞈ piˇ cawˇ lawˬ le k'oˆ gaˇ ve. Suh kaꞈ oˇ hk'e te a awˬ lawn k'o suh kaꞈ nyi hk'aˇ suh ve naˉ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ taˍ ve sa taˇ awˬ lawn yoˬ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˉ bon chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ กัญชา chi kaꞈ le, a lo k'oˆ daꞈ ve maˇ ca peuˬ heˆ mehˍ shaˍ caˬ hkaˉ bon le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ pawˆ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ gu chehˇ heˆ กัญชา chi kaꞈ. Awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ chaw le poˬ htoˇ pfuhˇ toˇ a leh liꞈ henˇ yehˬ awˬ suhˍ kaꞈ tuˉ dawˬ geuˇ law ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o liꞈ henˇ yehˬ laiˉ kaꞈ law k'o kaꞈ le กัญชา maˇ g'a yuˬ loꞈ la k'oˆ leh liꞈ kaꞈ bvuhꞈ neˇ a ve mehˍ. Le hk'e k'o teˇ hpaˍ law k'o Facebook hpawˇ online hpawˇ le g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˇ chehˇ ve ceˇ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o chaw naˆ tsuhˇ te k'oˆ ve naˉ, le naˆ tsuhˇ te tuˬ awˬ pon a hkawˍ piˇ a ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ le กฎหมาย k'awꞈ gu chehˇ ve กัญชา awˬ lawn kaꞈ le hk'e k'o maˇ g'a cawˬ ngehˬ k'oˆ ve naˉ, maˇ g'a โฆษณา le maˇ g'a cawˬ nyi a le. Hk'e te leh online hpawˇ maˇ g'a hawˇ daꞈ ceˇ. Teˇ hpaˍ k'o กัญชา g'awˬ caˉ dawˬ leh le maˇ heˆ kaꞈ oˇ ve กระท่อม le, g'awˬ caˉ dawˬ leh bvuhˆ ve ceˇ shaˍ caˬ hkaˉ bon viˇ ehˍ lawˇ ehˍ le nyi shehˆ nyi kaꞈ to maˇ gaˬ gaˬ kaꞈ k'ai ve ceˇ. Bvuhˆ ve ceˇ teˇ hpaˍ k'o teˇ hpaˍ dawˬ hpehꞈ teˇ hpaˍ dawˬ maˇ hpehꞈ law ceˇ. K'oˆ ve chi, chi ve chi awˬ hk'e caˉ dawˬ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ hk'e caˉ dawˬ k'o naˆ tsuhˇ te k'o daꞈ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ caˉ leh teˇ pawˆ awˬ kaˍ awˬ nu k'awꞈ pawˆ a law k'o, bvuhˆ puiˉ jaˇ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve law k'oˆ ve. Chi ve le. Hk'e k'o le teˇ hpaˍ hpaˍ dawˬ maˇ hpehꞈ ve kaꞈ cawˬ law. กระท่อม hk'e kaꞈ le naˆ tsuhˇ k'oˆ leh g'awˬ chi maˇ heˆ dawˬ a kaꞈ oˉ k'oˍ g'awˬ meuˍ laˇ ve ceˇ teˇ hpaˍ k'o le nyi ma viˆ ve hk'e k'o teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o le yuˬ leh aˬ ma ca te k'oˆ leh hkawnˍ mvuhˇ hk'aw keu ve law ceˇ. Awˬ chiˇ awˬ hk'aw kaꞈ keu ve, hkawnˍ mvuhˇ hk'aw te keu ve maˇ k'oˆ, awˬ chiˇ awˬ te kuiˬ awˬ hk'aw lo กัญชา maˇ k'oˆ กระท่อม teˇ hpaˍ keu ve law k'o, liꞈ mehˆ hk'a dehꞈ g'a bvuhꞈ nehˉ ve ceˇ teˇ hpaˍ k'o maˇ caˇ gaˇ ve cawˬ ve. Liꞈ hk'aw keu leh nawˬ yuˬ g'a k'o shu meuˇ a k'oˆ ve le. Htawnˍ hk'aw kaꞈ teˇ hk'awꞈ leh hpu kaꞈ teˇ sehˉ meuˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ law kaꞈ gu chehˇ ve le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˍ law k'o hk'e le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ jaw k'ai g'a law k'o, jaw k'ai le. Le hk'e k'o chi kaꞈ naˉ, hk'e te leh shaˍ chi hk'a bon chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ mehˍ le. a lo Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ suꞈ shaꞈ chehˇ ve le. Yaˇ la teˇ taw hpawˇ naˉ, laiˉ kaꞈ miˬ suhˍ teh poˆ piˇ ve law chaw kaꞈ suh ve le. Hk'e k'o, paˇ naˇ ma hk'awꞈ te piˇ law k'o, naˍ maˇ cawˬ kuiˬ jaˇ ve naˉ le, naˍ maˇ leh aˬ miˍ chaw teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ kaꞈ gawˬ lehˬ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shu yawˇ ve G'uiˬsha geh awˬ bon g'a ga lawˬ piˇ le. Hk'e k'o, shaˍ caˬ hkaˉ bon chi lehˬ nawˬ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ g'a ve awˬ lawn yoˬ le. Le hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ le ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, ponˬ laˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e, ngaˬ hui Covid hpehꞈ leh awˬ hk'e, naˆ tsuhˇ maˇ g'a dawˬ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui ฟ้าทะลายโจร tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ leh awˬ hk'e dawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e ngaˬ hui, ngaˬ hui teˇ yehˬ kaꞈ ฟ้าทะลายโจร htaꞈ pa taw te a ve yoˬ le. ฟ้าทะลายโจร chi awˬ hk'e dawˬ a law k'o awˬ hk'e, daꞈ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui haw naˬ chiˆ naˬ ve tcuhˍ yehˇ naˬ ve, chi ve htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e te leh awˬ hk'e, teˇ maˬ cawˬ ve chi awˬ hk'e kaˆ naˬ ve chaw taˇ dawˬ k'oˆ la k'o, ฟ้าทะลายโจร chi yawˇ aˬ ma te le k'oˆ k'o, awˬ hk'aw hpawˇ gawˬ ve chaw maˇ dawˬ cawˇ ceˇ mehˆ law k'o k'awꞈ gawˬ jaˇ ve naˉ, yawˇ สมุนไพรฤทธิ์เย็น tehꞈ k'oˆ k'oˆ ma. Yawˇ ve awˬ g'aˇ chi awˬ hk'e gawˬ ve naˉ le, dawˬ keu k'o gawˬ ve ngaˬ hui awˬ to hk'aw. Hk'e k'o ngaˬ hui haw naˬ chiˆ naˬ ve, tcuhˍ yehˇ naˬ ve chi hk'e hk'awꞈ hk'aw naˬ ve chi hk'e dawˬ a k'o hkehˇ la ve. Hk'e te leh chi teˇ hkui yawˇ hui k'awꞈ hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ a ve le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ le Htaiˇ miˬ awˬ hk'aw lo, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ leuˉ leh kaꞈ, chi ve suhˉ hpaꞈ suhˉ geu htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ moˍ le. Yawˇ hui kanˉ te paˍ suhˉ hpaꞈ suhˉ geu g'a k'oˆ ve suhˉ geu maˇ heˆ, chi ve suhˉ geu maˇ heˆ, suhˉ hpaꞈ suhˉ geu g'a k'oˆ ve. K'o, chi ve chi awˬ hk'e yawˇ awˬ hpaꞈ te leh awˬ hk'e ngaˬ hui ฟ้าทะลายโจร tehꞈ te ve le. Hk'e k'o awˬ hk'e chi yawˇ ve awˬ hpaꞈ geuˆ mui leh, tcuhˉ k'ehꞈ suhˍ hk'aw lo keu leh dawˬ ve chi awˬ hk'e teꞈ chiˉ ngaˬ hui awˬ shehˍ awˬ laˇ suhˍ awˬ pon teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ hui chi hk'e chaꞈ nyi tehˆ nyi g'a ve mehˍ le. Hk'e k'o, ฟ้าทะลายโจร dawˬ jaˇ k'o awˬ laˇ suhˍ awˬ shehˍ paˇ e la hk'e k'oˆ ve le. Chi awˬ hk'e, oˇ ve ฟ้าทะลายโจร chi awˬ hk'e, chi ve ngaˬ hui tcuhˉ k'ehꞈ suhˍ hk'aw keu dawˬ ve law k'o teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui ฟ้าทะลายโจร chi awˬ hk'e, chaw teˇ moˍ k'awꞈ te ve chi awˬ hk'e awˬ suhˍ maˇ dawˬ yawˇ, awˬ g'uiˬ te tawˆ a ve le. Awˬ g'uiˬ te tawˆ a ve oˇ hk'e ve law k'o awˬ hk'e yehˇ maˇ jaˇ law k'o, yawˇ oˇ ve สาร teˇ ceuˬ cawˬ ve law le. สาร คาฟูไลน์ naˬ k'oˆ ve, oˇ teˇ caꞈ cawˬ lo oˇ teˇ maˬ yehˇ jaˇ k'o maˇ daꞈ ceˇ le. Oˇ ve k'o k'oˆ gaˇ ve, awˬ hpaꞈ teˇ g'uiˬ maˇ yehˇ ve naˉ, awˬ g'uiˬ ceh che tawˆ a ve le. สกัด k'oˆ ve, oˇ ve สกัด สกัด che tawˆ ve hk'e k'o, hk'e k'o awˬ hk'e ฟ้าทะลายโจร leh awˬ hk'e teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ cawˬ ve oˇ hk'e nawˬ hui hpfuhˇ gaˇ law, dawˬ gaˇ law k'o, teˇ pawˆ tiˉ oˇ ve awˬ hpaꞈ chehˇ leh huˉ gu a ve leh awˬ hk'e teꞈ mui a ve, oˇ geuˆ mui a ve oˇ hk'e ve, oˇ hk'e dawˬ k'o teꞈ chiˉ pa haˉ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'a lehˬ gu a ve g'a yehˇ ve maˇ heˆ law k'o bvuhꞈ e puiˉ leh le. Bvuhꞈ k'o kaꞈ k'awꞈ dawˬ keu kaꞈ maˇ daꞈ le. Bvuhꞈ a ve kaꞈ le awˬ tawꞈ ma cawˬ ve le. Naˆ tsuhˇ te a te ve awˬ teˇ hkui bvuhꞈ a ve k'awꞈ dawˬ cawˇ k'o k'awꞈ naˍ e k'o maˇ heˆ le shaˍ caˬ hkaˉ bon a. Hk'e taˇ te le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˉ bon, a miˬ lawˬ kaꞈ taˇ gaˇ awˬ kuiˉ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le Malaysia leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ kaꞈ guiˇ daꞈ tuˬ ve a miˬ lawˬ kaꞈ hpawˇ ceˇ mehˍ. รถไฟ le kuˉ htiˇ awˬ te leh Padang Besar ceˇ, Malaysia mvuhˇmiˬ paˇ awˬ le chaw paˇ oˇ paˇ awˬ loꞈ e ve naˉ le รถไฟ chi hpaw ve ceˇ le. 11 nyi hiˉ ha pa htaˇ kaꞈ hpaw laˬ awˬ lawn le. Teˇ nyi ve a nyiˇ hk'a bon ceˇ le. Awˬ yanˇ cawˬ ve law le hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ ve le. Malaysia paˇ awˬ kaꞈ le k'ai sha laˬ sha tuˬ naˉ teˇ hkui awˬ miˬ tcuhˉ hpaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˇ awˬ leh hpaw ve. Yaꞈ hk'aˇ ma mvuhˇmiˬ paˇ awˬ maˇ hpaw laˇ ceˇ le. Chi kaꞈ te maˇ laˬ ve naˉ le maˇ hpaw laˇ k'o le. Oˇ peuˬ paˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ sha hpawˇ maˇ cawˬ k'o awˬ hpawˇ maˇ maˇ g'a le. Mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ hk'e, shu hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve. Mvuhˇmiˬ yaˇ chi awˬ hk'e, aˬ htoꞈ ma k'oˆ a kaꞈ shu naˍ paw hk'aw maˇ gaˬ e naˉ nyi le. Ngaˬ hui laˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ laˇ ve, a lo, nawˬ nyi a awˬ hk'e shu aꞈ tcuhˉ k'oˆ piˇ a k'oˆ laˇ le mawˇ. Naˬ yuˬ aꞈ ca k'oˆ piˇ k'oˆ laˇ ve le. Aꞈ tcuhˉ ca k'oˆ piˇ a k'oˆ laˇ le. Ngaˬ hui hkawˇ shu maˇ na laˇ taˍ le. K'ai maˇ gaˬ le, naˬ yuˬ geh awˬ le. Hk'e k'o shaˍ caˬ hkaˇ bon chi teˇ law kaꞈ a cehˇ k'oˆ maˍ piˇ le awˬ yanˇ cawˬ heˆ law teˇ chi na te le. Eˬ le chi kaꞈ shuˉ dawˬ ve le. Shuˉ dawˬ leh, shuˉ dawˬ paˍ leh, shuˉ dawˬ paˍ paˇ awˬ chehˇ leh shuˉ dawˬ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ shaˉ g'awˬ keu ve chaw, a shu awˬ tawꞈ ma tcuhˉ g'a hehˇ ve ceˇ le shaˍ caˬ hkaˇ bon a. Shuˉ dawˬ ve chaw, Shu dawˬ paˍ chi hk'e g'awˬ a k'o teˇ pawˆ teˇ awˬ shaˉ g'awˬ baˬ ceh tiˉ ceh k'o maˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ mvuhˇ hk'awˇ tawˆ la ve chi awˬ hk'e, awˬ paˇ awˬ hkui awˬ pon chi awˬ hk'e teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve. Awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ k'o yawˇ awˬ pon awˬ tawꞈ ma hpehꞈ ve, yawˇ awˬ pon awˬ tawꞈ ma hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ tsuhˇ a naˍ kaꞈ k'awꞈ g'a ve k'oˆ gaˇ ve le. Oˇ ve shu dawˬ paˍ aꞈ kehˉ kaꞈ le shu dawˬ baˬ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ shaˉ g'awˬ keu maˇ ve chaw le, awˬ chiˇ hpuˇ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ ve maˇ ve ceˇ le, awˬ tawꞈ ma g'a maˇ ve k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o shu dawˬ paˍ awˬ paˇ awˬ taˇ chehˇ le, shu maˇ dawˬ ve chaw le, nawˬ teꞈ chiˉ maˇ g'a dawˬ dawˬ kaꞈ, shu dawˬ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ shaˉ g'awˬ keu k'o le, awˬ tawꞈ ma g'a ve le. Hk'e k'o shu dawˬ paˍ kaꞈ shu awˬ paˇ awˬ taˇ ca dawˬ e le. Nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˬ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ ceh g'a k'o pehˇ oˬ le, shu aꞈ taˇ k'awꞈ pehˬ piˇ le. Chi ve chi hk'e to yanˍ hk'e k'oˆ a law mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬ chaw le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ceh yawˇ a shaꞈ 50 hk'awꞈ hk'e gaˬ ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ chi hk'e huiˍ ve ceˇ k'oˆ ma, huiˍ ve shaˉ g'awˬ huiˍ ve le. Hk'e k'o yawˇ shu maˇ dawˬ. Yawˇ yehˬ k'a hk'aw chaw shu dawˬ paˍ cawˬ ve. Hk'e te leh yawˇ yehˬ k'a hk'aw k'oˆ loˬ naˉ. Hk'e k'o yawˇ chi huiˍ ve ceˇ k'oˆ ve hk'e te leh awˬ hk'e naˍ leh le shehˆ haw a pa hk'e gaˬ leh ca tehˆ nyi leh yawˇ awˬ tsuhˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ tsuhˇ chi yawˇ ve awˬ tsuhˇ hpoˆ chi teˇ paˉ maˇ moˍ ceˇ k'oˆ ve. Hk'e te leh maˇ le hpehꞈ la ceˇ le, oˇ ve shu hk'aw mvuhˬ jaˇ leh naˉ, maˇ le oˇ ve shu aꞈ laˬ ve teˇ caꞈ naˉ le, shu hk'aw aꞈ laˬ ve. Hk'e te leh awˬ hk'e k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'e dawˬ paˍ teꞈ chiˉ maˇ hk'e heˆ ceˇ, yawˇ awˬ hpawˇ mawˇ teˇ hkui kaꞈ le jehˇ oˬ ve 20 hk'awꞈ gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e chi teˇ hkui maˇ chehˇ oˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ law. Nawˬ miˇ yaˇ nawˬ yehˬ k'a htaꞈ haꞈ ve law k'o le, nawˬ haꞈ ve nawˬ miˇ ma, nawˬ ve awˬ yaˇ teˇ hpaˍ le, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ pon haꞈ law k'o hk'e, yaꞈ nyi taˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai law k'o hk'e le, jehˇ loˬ le, jehˇ loˬ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve awˬ hk'e, ngaˬ hui dawˬ ve dawˬ guiˇ ve teˇ k'o dawˬ sha le. Yaꞈ hk'aˇ shu awˬ pon kaꞈ pa haˉ hpehꞈ chaweh leh k'o ngaˬ hui awˬ hk'e dawˇ nyi yaˇ gaˬ oˬ yoˬ le. Nawˬ to ceh tiˉ te luˬ ve maˇ heˆ law le, awˬ paˇ awˬ keu chaw htaꞈ kaꞈ te luˬ te seˆ k'ai law le. Awˬ hk'e le teˇ pawˆ lehˬ comment g'a yoˬ le, shaˍ ca hkaˇ bon le. Le yaꞈ puiˉ haˉ chaw a lo ngaˬ huiˉ ma chaw hiˉ yaw daꞈ hk'e te leh vaiˇ kaꞈ vaiˇ jaˇ law k'oˆ ma le. Aˉ poꞈ te chehˇ oˬ ve yoˬ le, chi teˇ hkui ngaˬ te cawˬ ve shaˍ ca hkaˇ bon le, แบบ 3D yawˇ maˇ taˆ laˇ heˆ leh ceh le. Hk'e k'o ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ le, aˉ poꞈ a ca yuˬ ma peˇ shaˍ ca hkaˇ bon teˇ hk'e le. Aˉ poꞈ kaꞈ te g'a oˬ ve mehˍ le. Chi ve kaꞈ hawˇ ve ceˇ le. Maˍ laˇ haˍ le. Heuˆ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ k'o saˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Le, chi le, chaw miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ k'oˆ ve naˉ le, aˉ poꞈ le, สี chaw สีม่วง tawˆ ve le, shaˍ ca hkaˇ bon le, สีน้ำเงิน สีน้ำเงินเข้ม le, น้ำเงิน k'oˆ ve le, สีม่วง kaꞈ tawˆ e te ve yoˬ. สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน laˇ. Mehˆ suhˍ kaꞈ mehˆ caˇ kaꞈ daꞈ heˆ le. Chi le, cawˬ mehˍ teˇ hk'oˆ ve shehˆ ha ceˇ le, chaw ngaˬ huiˉ ma mawˇ maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ hk'oˆ ve shehˆ ha ceˇ le, chaw oˇ ve miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ ve awˬ moˍ hk'aw lo ve le, teˇ hk'oˆ ve shehˆ ha ceˇ le, aˉ poꞈ le, hpu taˇ ca ve ceˇ le. G'a ga ve naˉ, ngaˬ huiˉ ma g'a ga, g'a ga โฆษณา piˇ ve naˉ le. Le hk'a dehꞈ vaˇ nyi shaˍ ca hkaˇ bon paˆ le. Teˇ hk'oˆ ve shehˆ ha ceˇ le, heuˆ gaˇ ve law k'o k'oˆ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Le hk'a dehꞈ vaˇ nyi oˇ paˆ awˬ kiˇ, saiˉ aˬ ma kaꞈ cawˬ le, k'oˆ laˇ hpehꞈ awˬ le, che le aˉ poꞈ le. Le aˉ poꞈ le โลโก้ cawˬ ve le, hu suhˉ paˆ awˬ le. โลโก้ chi hk'e k'oˆ baˬ le naˍ shaˍ ca hkaˇ bon, โลโก้ chi hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la tuˬ awˬ tcuhˆ peuˬ k'oˆ ve law le. Miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ uiˍ la tuˬ awˬ tcuhˆ peuˬ ceˇ le. Teˇ hk'oˆ ve shehˆ ha baꞈ ceˇ le, shaˍ ca hkaˇ bon le. Size S 2S te leh le, M L XL 2XL 3XL kaꞈ cawˬ le, saˍ laˇ hpehꞈ awˬ le, heuˆ gaˇ k'o le. Teˇ hk'oˆ ve shehˆ ha ceˇ, yaꞈ hk'aˇ feu hpfuhˇ kaꞈ g'a g'awˇ heˆ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o chi ca hkaˇ bon leh na hkaˇ bon teˇ baꞈ kaꞈ yuˬ a ve maˇ heˆ le. Ngaˬ huiˉ ma g'a hawˇ piˇ ve le, teˇ hk'oˆ ve shehˆ ha ceˇ mehˍ le. Te saˍ laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le, awˬ moˍ ve naˉ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve aˉ poꞈ kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ le. Le ngaˬ ve awˬ shehˆ ha maˇ gaˬ le. Nyiˇ ha hpaˆ hk'e ceh yoˬ le. Ngaˬ ve le oˇ ve le, maˇ maw maw law k'o a mvuhˬ teˇ hkui awˬ nyi ma yawˇ ve ภาพ 3D te laˇ haˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te k'o Nawˬ g'a kaꞈ Facebook hk'aw maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ ve lehˬ sehˉ ha maˇ gaˬ le, nyiˇ ha hpaˆ a tcuhˉ tcuhˉ ceh yoˬ le. Nyiˇ ha hpaˆ a tcuhˉ ceh yoˬ le. Awˬ lawn k'o awˬ mehꞈ chi ma maˇ te caˇ le. Maˇ gaˬ le, nyiˇ ha hpaˆ a tcuhˉ tcuhˉ ceh, nyiˇ ha leh k'awˇ chi k'awˇ baꞈ hk'e hawˉ cawˇ. Maˇ heˆ le, nyiˇ ha ngaˇ chi awˬ leuˉ maˇ k'ai le. Sehˉ ha maˇ gaˬ, nyiˇ ha k'awˇ chi k'awˇ ceh hawˉ cawˇ leh le. Maˇ te le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le g'a bvuhꞈ piˇ le. Ngaˬ ve awˬ hkaˆ paˍ keu maˇ jaˇ chi hk'e ceh maˇ heˆ le. Laꞈ tiˉ a kaꞈ keu a ve ngaˬ keu tcuh ve le. Hk'e k'o chaw kaꞈ lehˉ kaꞈ chaw hawˉ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ g'uˇ suhˍ kaꞈ hk'a dehꞈ keu a ve le. Chi ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ keu law le, chi chaw iˉ chi ceh lo k'oˆ ceh neˇ a ve le. Le ngaˬ ve awˬ keu maˇ jaˇ mehˍ laˇ le. Hpa kaꞈ chi hk'e le tuˉ k'o maˇ heˆ le, maˇ shuˍ daꞈ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e kaꞈ sawˉ teˇ suhˉ law k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Le nawˬ hui a kaꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le, chaw hk'aw kaꞈ le. Ngaˬ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hk'aˇ ngaˬ awˬ behꞈ a ve mehˍ le. Hk'e k'o yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve ro k'oˆ yehˇ a ve saˍ teˇ hkaˇ bon le. Nawˬ kaꞈ maˇ mawˬ sheˍ. A mvuhˇ naw ngaˬ kaꞈ maˇ mawˬ tcuh laˇ leh ngaˬ k'oˆ laˇ maˇ g'a le. Maˇ heˆ, k'oˆ daꞈ k'o le g'awˬ daꞈ chehˇ k'o te maˇ g'a taˍ dawˇ leh, ngaˬ dawˇ cheˆ ngaˬ te a ve le. Le hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˇ ve awˬ puiˉ maˇ cawˬ leh g'a hawˇ ve le. Teˇ g'aˇ tcuhˉ tcuhˉ g'a ga laˇ tuˬ dawˇ law ve le. Teˇ g'aˇ teˇ hk'oˆ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'oˆ laˇ ve a, saˍ laꞈ-oˬ, ngaˬ kaꞈ g'a ga heuˆ laˇ ve yoˬ mehˍ, nawˬ nyi a jeuˬ k'oˆ laˇ mawˬ le. Laiˉ g'a k'oˆ laˇ-oˬ ve, laiˉ g'a k'oˆ laˇ-oˬ le. Hk'e k'o hk'e hpu maˇ cawˬ kaꞈ g'a ga vuiˬ laˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve awˬ g'a k'awꞈ kaˇ leh hk'e, dawˇ nawˇ tuˬ te laˇ gaˇ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'a jaˇ mehˍ le, awˬ g'aˇ kaꞈ g'a jaˇ. Dawˇ nawˇ tuˬ te laˇ gaˇ ve le. A ma te le k'oˆ k'o, a sehˍ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve yaꞈ nyi g'a tawˆ chehˇ kaꞈ teˇ nyi k'o hk'aˬ hk'e naˍ le saˍ ca hkaˇ bon a le k'oˆ a g'a le. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ maˇ kaꞈ le shaˉ g'awˬ leh chehˇ sha k'o lehˬ le, te laˇ tuˬ yoˬ le. Cuˇ caˇ leh le kanˉ maˇ k'aˉ maˇ htawꞈ k'o le, le hk'e k'o shu awˬ pon maˇ heˆ, Laˇ huˍ yaˇ awˬ pon yoˬ le. Nawˬ ngaˬ tawˇ yaw haꞈ maˇ le. Chi le na bon k'oˆ leh law kaw k'oˆ leh laˬ-oˬ ceˇ le. Caˍ laˇ kaꞈ le, a lo meuˬ keu suhˍ ehˉ kaꞈ laꞈ naw peuˬ กดไลค์ te laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hpu msiꞈ kaꞈ chi hk'e ceˇ saˍ ca hkaˇ bon le. Hk'e k'o Confree k'awꞈ k'oˆ ve a, I love you ceˇ le. Le, Nen ha laˇ, Nen ha laˇ, Nen ha kaꞈ meuˬ keu suhˍ hkawꞈ ma feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Suꞈ nai mobile kaꞈ nyi ma suhˍ ehˉ, nyi ma suhˍ hk'e le. Chi teˇ hkui te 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 a feu laˇ mawˬ k'oˆ ma ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le te te te. Le maˇ bvuhˬ puiˉ k'o te te te, te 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 feu laˇ ngaˬ nyi ma sha chehˇ mehˍ le. แชร์แล้วครับ ceˇ awˬ nyi paˍ Noˉ hpaw do kaꞈ le, Finger kaꞈ nyi ma suhˍ piˇ laˇ law le. Hui hki liˇ maˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ ceˇ. Hello hello teˇ g'aˇ laꞈ sheh htaꞈ la law le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Caˍ laˇ cawˬ haˍ k'oˆ leh yaꞈ nyi pa teh nyi ceˇ pa teh hk'e k'ai ve naˉ le. Le, Liˇ hpa hpaw suhˉ ca k'oˆ leh aˉ poꞈ daꞈ jaˇ nawˬ huiˉ ma nyiˇ g'aˇ ngaˬ huiˉ ma beuꞈ ve chi laˇ saˍ ca hkaˇ bon a ciˉ tuˬ maˍ piˇ. Chaw hk'aˬ laˬ ve naˉ. Chi hk'e ngaˬ hui a shuˍ ma lonˉ le. Nawˬ hk'a dehꞈ te meuˇ nawˬ ve aˉ poꞈ maˍ ve a. Taꞈ chi liˇ awˬ chehˇ ve. A shuˍ ma lonˉ hpuiˇ laˬ ve le. Oˇ teˇ hk'awꞈ htaˇ hk'awꞈ g'a ca caˇ leh awˬ hk'e, naˬ teˇ caˇ chaw laꞈ chaw laꞈ k'oˆ leh mvuhˇ hawˉ yehˬ leh yawˇ shaiˍ hpaw ve law le. Yawˇ teˇ k'o g'a jaˇ mehˍ le aˉ poꞈ. Tawˇ veuꞈ chehˇ ve le kaꞈ le laiˉ cuˬ g'a ve kaꞈ tawˇ kaꞈ tawˇ maˇ peuˬ sheˍ a ma te leh k'o tawˇ ve kaꞈ hpfuhˇ peuˬ jaˇ law le. Hk'e te leh awˬ hk'e, aˉ poꞈ veuꞈ tuˬ ve kaꞈ k'awꞈ leuˆ fuiˉ laˇ ve le teˇ g'aˇ ve teˇ nyiˇ hk'oˆ hk'e fuiˉ laˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ chi teˇ maˬ dawˇ cawˇ leh chi teˇ maˬ yuˬ laˇ ve le ngaˬ kaꞈ. Leuˆ tcuh laˇ ve le, yawˇ leuˆ tcuh laˇ ve le. A shuˍ ma lonˉ, a shuˍ paˍ leh a shuˍ ma lonˉ mehˍ le. Dawˇ nawˇ chehˇ-aw mehˍ le. Nawˬ k'ai k'o hk'e yaꞈ k'aw hpfuhˇ teˇ g'a ga laˇ awˬ bon jaˇ le. Maˇ leuˆ mehˍ le maˇ leuˆ. Haˉ kuiˬ awˬ te kaꞈ hk'a piˇ laˇ ve le. Haˉ kuiˬ awˬ te kaꞈ awˬ hk'a dehꞈ caˍ laˇ ve k'ai teˇ k'o, ngaˬ Laˇ huˍ yaˇ nuˇ hpawˇ ve chi awˬ hk'e k'ai k'o, kuˬ caˍ laˇ k'oˆ ma hk'e k'o hk'e hk'a bvuhˆ e mehˍ le. Awˬ teˇ k'o maˇ meuꞈ taˍ law le hk'e k'o nuˇ hpawˇ ceh tiˉ mehˍ mehˍ le chaw hpawˇ ve kaꞈ. Laˇ huˍ yaˇ le teˇ hpaˍ k'o shu maˇ g'a caˇ ve kaꞈ saˍ ceuˬ hk'a bon nyi a hk'e k'o, a loˬ g'aˆ teˇ uiˍ dawˆ caˍ laˇ ve, heh vaꞈ saˍ kuˇ nyiˉ te te a ve yaˇ caˍ tuˬ te a ve naˍ maˇ suh le nyi maˇ laˬ k'o, oˇ te caˍ laˇ ve le a loˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ law le. Teˇ ceuˬ lawˬ hkawˇ gaˇ ve ponˬ laˬ htaˇ hk'aw teˇ hk'aˇ k'ai teˇ k'o maˇ nawˇ ngaˬ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi paˍ viˉ teˇ hkeh g'a laˇ law ma caˇ htaˇ, hk'e te leh caˬ suhˉ caˇ htaˇ le, hk'e te shu maˇ g'a caˇ. Yawˇ hk'a dehꞈ te laˇ leh ngaˬ caˍ laˇ-o leh ngaˬ maˇ caˇ puiˉ k'o le. Maˇ caˇ jaw leh le, teˇ yaꞈ yaꞈ k'o le hk'e k'ai ve le. Hk'a dehꞈ maˇ caˇ laˇ tehꞈ law k'o hk'e chaꞈ ve kaꞈ maˇ caˇ jaw ve pa taw leh hk'e, hk'a dehꞈ maˇ caˇ gaˬ law k'o, venˇbaˆ tcuhˉ taˇ taˍ laˇ le maˇ caˇ jaw ve awˬ ceuˬ law k'o, maˇ caˇ jaw ve awˬ ceuˬ k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o maˇ kaꞈ maˇ caˇ ve k'o ngaˬ hui le. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha leh 82 g'aˇ taˆ la lawˬ le. A loˬ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e te leh Facebook hpawˇ k'awꞈ g'a le saꞈ chi hk'a bvuhꞈ le. Facebook fan page Haiˉ Laˇ hu yaˇ le. Le, yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo liꞈ bvuhꞈ laˇ ve nyi nyi shaˍ le. Liꞈ bvuhꞈ laˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ le. G'uiˬsha bon naꞈ piˇ ceˇ, God bless you ceˇ le. Oh, thank you very much le. Thank you, thank you le. Korea naˍ hk'aw naˍ maˇ suh le. Laˇ mvuhˇ miˬ paˇ ve chaw kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ceˇ le. สบายดี สบายดี สบายดีle. Yawˇ hui awˬ สวัสดีค่ะ k'oˆ gaˇ ve ceˇ le, สบายดี le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ ceˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve le, maˇ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui g'a ga chehˇ laˇ ve saꞈ chi hk'a bvuhꞈ hk'aˬ nyiˇ chehˇ naˉ, 95 kaꞈ chehˇ law mehˍ le, 95 g'aˇ tehꞈ maˇ g'a chehˇ. Hk'e te leh kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ maˇ k'oˆ, liꞈ mehˆ bvuhꞈ taˆ laˇ ve hk'aˬ ma le. Oˇ ve kaꞈ 1000 100. Hk'e te leh nawˬ peuˬ ehˉ leh nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve. Oˇ ve kaꞈ 1000 hpaˆ. Oˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ maˇ jaˇ lawˬ le. A shu yawˇ chaw ceuˬ htaꞈ haꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ happy birthday kaꞈ te laˇ law k'oˆ ma a shu paw nyi le naˍ. Teˇ g'aˇ g'aˇ paw nyi mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ nyi kaꞈ happy birthday to you tehꞈ k'oˆ laˇ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ paw nyi teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha leh co zuhˬ ha zuhˬ cawˬ piˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ happy birthday teˇ g'aˇ le le kaꞈ, nawˬ hui teˇ geh iˉ kaˆ g'a dawˬ laˇ ve yoˬ le. Aˉ poꞈ kaꞈ nyi gaˇ ceˇ yoˬ le. Shawˉ teˇ suhˉ k'o g'a mawˬ tuˬ yoˬ le maˍ laˇ le. Le, ngaˬ hui Laˇ teˇ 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 kaꞈ feu laˇ law mehˍ teˇ pawˆ lehˬ Laˇ huˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ te tawˆ a ve mehˍ le, Laˇ huˍ ve saiˍ le, Laˇ huˍ ve saiˍ mehˍ le saꞈ chi hk'a bvuhꞈ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ mawˇ tawˇ aˉ poꞈ Laˇ huˍ veuꞈ k'aˇ teˇ g'uiˬ tawˆ tawˆ chehˇ ve htaiˇ miˬguiˬ paˇ kaꞈ cawˬ ve, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ kaꞈ laꞈ suˍ hpawˇ kaꞈ cawˬ ve le. Awˬ viˉ ma saꞈ ma dawˬ na g'aˇ le saiˍ lonˉ hpaw ve le hk'e k'o, shuˍ puˇ teˇ kaꞈ le, a shu ma lonˉ ve kaꞈ hpaw ve saiˍ lonˉ cawˬ ve le. Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ yaꞈ tawˆ chehˇ ve le. Laiˉ hpawˇ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh laˬ ve bon naꞈ piˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ hui jehˇ kaꞈ k'awꞈ k'oꞈ e piˇ le. Hk'e k'o kaꞈ tuˉ ha teˇ mawˬ ve yoˬ le. Comment chi yawˇ hk'aˇ yawˇ taˆ e ve k'o mehˇ ve k'o le awˬ suhˉ k'awꞈ taˆ la k'o le hk'e k'o maˇ g'a g'aw laˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, venˇbaˆ taˇ taˍ laˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ k'oˆ lehˬ naˍ liꞈ awˬ yanˇ gaˬ ceˇ. Gaˬ le naˍ gaˬ law le. Hk'e k'o, chi yawˇ hk'e te ve Hk'e k'o yaꞈ puiˉ aˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le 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 loꞈ la leh hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe g'a te laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon jaˇ le. Facebook hpawˇ lo maˇ k'oˆ, YouTube hpawˇ lo maˇ k'oˆ naˉ teˇ g'aˇ le le loꞈ la leh hk'e yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ le hk'a shuˍ shuˍ teˇ geh loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ lawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve ngaˬ naˇ hkaˇ bon, ngaˬ ca hkaˇ bon, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ k'ai shaˍ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ le. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi la piˇ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ceh tiˉ mehˆ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ. Hk'e te leh sawˉ naꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ g'aꞈ mi la piˇ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Yaꞈ puiˉ haˉ ca hkaˇ bon leh naˇ hkaˇ bon k'ai shaˍ mehˍ awˬ bon uiˍ jaˇ.